Padi majat jaw hpawng hpe htunghking kyik hkai padi lakung ni kawn woi awn ai hte, Jun shata 28 ya shani, 10,000 aten hta Laiza Muklum Sinpraw Majoi Gawknu kaw galaw la lu sai re. Padi majat jaw hpawng hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Ginjaw Komiti, ningtau ninggawn amu madu, salang kaba Chyoi Pyi Sa kaw nna, ninggawn mung masa hte, padi langai a chye ging chye mai ai lam, ya na mung masa lam ni hpe sharin ya ai re hte, htunghking hte laili laika magam dap lik hkam, salang kaba, Chanau Zau Awn kaw nna mung, htunghking hte ginru ginsa labau ni hpe sharin ya ai lam chye lu ai. Ya na zawn padi majat jaw hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe, htunghking hte laili laika magam dap ningtau amu madu, Du Kaba Lahpai Zau Tang tsun ai. Sharin ai yaw shada lam gaw, ndai padi lakung kata kaw nga ai magam gun ni yawng gaw, hpung padi a lam chye na hkrat hkrang wa na matu nga. Ngai hku na gaw yawng chye da ra ai lam re ngu ndai gaw, hpung shang masha yawng chye da ra hpe i, sharin ya lam re, shing nang kaw sha n rai kaga, padi komiti ni mung sharin na ra ai i, ning rai sharin ai shaloi, byin mai dang dep yang gaw, yawng ni sa madat la, sa hkaja la yang kaja ai ngu, padi a lam ngu ga anhte a lam sha re le i. Hpawng hta htunghking hte laili laika magam dap magam gun ni, maigan magyit mahkai magam dap magam gun ni hte Sinpraw Majoi htunghking ka manat hpung ni shanglawm sharin hkam la sai lam chye lu ai. Padi majat jaw hpawng hpe padi lakung kata hta dai ning sha naw galaw hpang wa ai rai nna, du wa na shaning ni hta mung ra ai hta hkan nna majat jaw hpawng hpe galaw sa wa na masing nga ai hpe shi Sawk Labya Ami tang madun da ai.